Nye lɔlɔ̃a. Nye lɔlɔ̃a. Oh, nye lɔlɔ̃a. Oh, nu ke wɔ ma? Nu ke wɔ ma? Akola ƒe nane le míaƒe ƒodome. Edi be yeama nye ƒe vidzidɔ ɖe eme. Oh, oh, va mi, va mi kɔndzi. Ese nya. Va, va, va mi tso wɔdɔdɔdɔdɔ. Sia wɔdɔdɔdɔ na va mi kɔndzi. Maɖe kɔ tsi fafa ɖe ƒodome na yi ke ɖiɖi vevesese kpɔtɔ. Tsi fafa? Nye mega veve sem abe ale mese ŋtsɛ Oh, ene. ta edze mea? Hmm. Edze mea? Ewɔ viɖe. Ewɔ viɖea? Oh, gake mía ne wɔ ma ɖe, edze be tsɔ ŋdi kanya makplɔ yi kɔdzi esia. Nye lɔlɔ̃a tsɔ ŋdi aɖe makplɔ yi kɔdzi. Se nya. Wa nye bena yo alo ma nye wɔn ta tso tsɔtsɔ nye meɖu naneke oa. Meɖu naneke o. Tso tsɔtsɔ. Ŋdɔ nye ŋutɔ. Oh, ke ŋka ɖu ge nèle? Maɖu pizza kple dedetsi. Pizza kple dedetsi. Ok. Ma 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 yi ma ƒli vɛ no sia. Oh, megadzi mo, megadzi mo. Medzi mo. Ke ŋka dzi me nèle? Maɖu yakaike kple cocktail. Hey! Cocktail kple yakaike. Oh! Ok, tukaɖa meli o. Ke ŋka ba vie hã? Maga magadzi mo. Manu dekele kple azikpeli. Dekele kple azikpeli. Eh? Dekele aka? Aƒe fifi atsevie tɔa. Walai. Wezɔ. Hafi míawɔ dzeɖoɖo ɖea, ele be míado gbe ɖa. Hafi míado gbe ɖa, I want you to know that menya be nyemenye woƒe kind of woman o. Gake amegbetɔ nye hã menyo. And being our brother's keeper is what the Lord asks of us. Mawu nekɔe ke mí eye wòado ŋusẽ míaƒe dziwo be míakɔe ake mía nɔewo hã. Amen. Menye be nu ya ke dzɔ ɖe mía domea, me plan o. Gake kuxi ɖe sia ɖe aka do tso mea, we have to find a solution for it. Kuxi, ɖe kuxi aɖe lia? I'm 3 months pregnant. Hafi na ʋu ƒe nu agblɔ nya ɖe tso ŋua, amewu mele nya ya me o. Anyo be nava kpɔ nye ƒe ƒometɔwo ne nawɔ ahiã ɖe sia ɖe kple susu be megaɖu ŋukpe le woƒe church memberwo gbɔ. Makɔe ade gbedodoɖa me. Biblia gblɔ be Mawu ƒe game nye game nyuitɔ. Mawu maɖe mɔ be yeƒe vi naɖu ŋukpe o. O Kristotɔ, wɔ nuteƒe, si be si Yesu wɔ eƒe nusrɔ̃lawo. O Kristotɔ, wɔ nuteƒe, si be si Yesu wɔ eƒe nusrɔ̃lawo. Omule lɔ̃ hawòviwo, omule lɔ̃ ɖokuiwo, vɔe be nye Kristotɔ, Kristotɔ ke nenye. Omule lɔ̃ hawòviwo, omule lɔ̃ ɖokuiwo. Dagbea. O dagbe ŋutɔ, dagbe. Naneke meƒo. Kedzɔ. Enya bena ta abosam te kpɔ kakaka ge ɖe sista Anna ƒe dzime. Ta ye ta ko le nye dzi ɖo kaka va nyi ɖe aƒenye me. Ye ta ko me wòdzi ɖo kaka va afi ya lo. Nyateƒee lo, nyateƒe le to. Elabena le kpɔ gba be tsɔtsi ya mi wɔ, yi wònɔ ŋkɔ ne mi be míasubɔ Mawua. Ekpɔ be mawudɔla aɖeke hã meɖiɖi be yeava do mo ɖe afli sia do ŋu kpɔ be me kawoe le xɔa me o. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeke ɖeke megale ena nyɔnuvi ma dzia. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeke megale edzi o. Gbɔgbɔ makɔmakɔwo sɔŋ koe ɖevi ma dom la. Eɖe fu. Nyateƒe wònye nɔto. Ye be gbedodo ɖa ye nye bena ta yeasɔ yeatrɔ zu osɔfo srɔ̃. Ta ye be agbenɔnɔ ɖe sia ɖe trɔ kple su be pastɔ kafui na ɖee ɖeka. Nyateƒe le to. Elabe mía Kristo hamea yi ne nye tsɔtsi hamea medze be nu yawo nanɔ dzɔdzɔm le mía dome. Ne nu yawo dzɔdzɔm le mía dome aɖe, leke míawɔ aɖe luʋɔ ame yiwo ne le gotae? Vɔa ne wòabui be yebe hadzidzi ma yenɔ dzidzim vivivi ma, ye na ye pastɔ kafui ya ne le míawo mía gbɔ amisisiwo yɔe fũua be yeava ɖiɖi ebe amisisi kpɔtɔ alo amisisi ma tae yeva be yeava nɔ tsɔtsi ya me ɖo ada alakpa. Egɔme ɖe. Ŋutsuvi gbogbo yiwo le tsɛtsia mekpɔ ame ɖeke ne wòaƒo ate ɖe eŋu o. Ne pastɔ kafui be amisisi ya ne le edzia, ye ta wòva ɖo be yeava aɖiɖi amia le edzia. O ke ne ema ya ne ŋlɔe be. Bena, ate ŋu se be amewo gabe mi yi kɔdzi nya be dodo kpɔkpɔa? Enya nyui me. Amewo gabe mi yi kɔdzi nya nyui ma. Yi ke nye kple miawo fia koe nye be nka. Miayi ɖe miaƒe ɖoɖowo dzi. Ekpa. Yɔ ma be ƒleaƒlea. Evɔe. Vɔa nye menya nu ka ta wòdze be mato fukpekpe kple ayaɖuɖu gbogbo ya me ɖe lɔlɔ̃ ta ko. Melɔlɔ̃ ta ye. Kesinɔnya ŋke dzɔ. Mía tɔgbui kple mía mamawo meɖo gɔmeɖokpe nyui aɖeke da ɖi na mí o. Ye na nye kple mi fu yawo katã kpe megbe. Aɖe fu. Agbe mi. O Kristotɔ, wɔ nuteƒe si be le si Yesu wɔ. Ah! Ah! Oh, aƒenɔ nye. Ah! Nke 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 gadzɔ. Ah! Oh, likpem likpem likpem. Ah! Ah! Yesu gblɔ bena, lɔ̃ hawòvi abe wò ŋutɔ ɖokuiwò ene eye mègalé fu wò futɔ o. Tsɔ ke abe ale si wòdze nene. Ne ètsɔ kea, woatsɔ ke wò hã le dziƒofiaɖuƒe la me. Omule lɔ̃ hawòviwo, omule lɔ̃ ɖokuiwò. Vɔe be yenye Kristotɔ, Kristotɔ ke nenye. Omule lɔ̃ hawòviwo, omule lɔ̃ ɖokuiwò. Vɔe be yenye Kristotɔ, Kristotɔ ke nenye. O Kristotɔ, wole wɔ nu tovoe. Davi ame tɔ. Pastor. Kaka me nege ɖe fia, nye menɔ mɔ kpɔm ne wò vava o ɖe. Menɔ gbe do ɖa fi me va. Aha, ɖagbea. Meɖe kuku yi ɖagbe. Enya ɖe ko mekɔ vɛ na. Ekɔ nya ɖe vɛ na me. Ee. To kuku ɖeɖe me medzi be magblɔ nu be menye kuxi ɖe sia ɖe ƒe ŋuɖoɖo wodzina le gbɔgbɔ me. Gaɖo mɔ ale be nàɖe asi le gbɔgbɔ me ŋu azɔ le ŋutilã me. Taflatse nenye be eŋutilã me ƒe ŋuɖoɖo dzim le gbɔgbɔ me, abunɛtɔ nye ge. Ame aɖeke megazi ɖe dziwò be nànye vifofo alo nànye ye srɔ̃ nenye be wò ŋutɔ medzi o. Davi ame tɔ. Osɔfo. Enya ne gblɔ na ma. Gbɔgbɔme kple ŋutilãme siaa ƒe nya wònye. Gake gbɔgbɔ ƒe nya wònye ne gblɔ na. Gbɔgbɔme ƒe nya ya nègblɔ ne. Mese woƒe nya. Azɔ ate trɔ yi. Akpe be se nye ƒe nya. Nazɔ nyuie. Yo, nanɔ anyi nyuie ɖe. Ena. Fia ma va ɖo fia. Ame tɔa edzi be yeava zu ke anɔ gali me ne mí. Vɔa nyemenya fi ka tutututu ame tɔ le ƒe information wo get ŋuti o la. Enya nu yi ne dzɔdzɔ ge fia. Edze be míagbɔ dzi ɖi kple míaƒe azɔliwo. Mímegazɔ kliklikli azɔ o. Ne menye oa, wo gɔme kpɔ ge ne mí. Vɔ nu ɖeka medzi tso gbɔwòe nye be ŋka, tso gbadzia, mègayi agavi nɔ nu ƒoƒom na ame aɖeke kɔ to nye ŋu o. Eye nye hã wò ɖeka koe anye ame yi ke manɔ adze ɖom na. Anya gɔme se ɖa. Kple susu be míanya afi yi ye míetɔ te ɖo. Ese eme ɖa? Melɔ̃ ɖe nya ma dzi nyateƒe. Vɔ kea, nu ka tututu míawɔ hafi ame tɔ adzudzɔ mía mía yome tsitsi? Ana, ye na megblɔ na wò be fifia mí kple wò domea, naneke megado go le mí kple wò dome azɔ o. Netsi afi yi wò la, kple susu be míanya afi yi míetɔ te ɖo. Vɔa ame tɔa, megatsi dzi na eya o. Nye ŋutɔ menya ale yi mekɔ ye akplɔ gee. Ese eme ɖa? Ese. Pastor Kafui ma ye. Hello. Eh. Ok. Ok, me va ge fifi lai. Ok, ok. Yo akpe. Ebe mava. Fifi lai. Eh. Abe nava yi gbɔ. Eh. Tsi va yi nava yi. Sia ne le gbɔ ko ale yi wònye kɔa ɖe. Yi nana manya. Gbɔ kaba yi. Yo. Ale yi mi gblẽ ya he. Yo. Megabe wɔ nu bubu o lo. Yo. Ok. Klena. Metɔ. Meda akpe manyagblɔ gã ɖe nu ɖe dɔ gã yiwo katã nɔwɔ nam egbea. Nɔwɔ na mí gbea o, edo dzidzɔ nam. Nu yiwo katã nɔwɔ na mía, edo dzidzɔ nam. Eye wonɔ gbɔgblɔm kokokoko be xɔlɔ̃ ɖewo lia wowu dadavia. Egbea mekpɔe le gbɔwò. Edo dzidzɔ nam ŋutɔ. Edo dzidzɔ nam. Akpe nɔ kaka esia. Akpe meli o. Ekpɔ kesinɔ ɖoko le abe nɔnye, danye kple nye nu ɖe sia ɖe. Ta anyi mate awɔ ne nɔnyea alo danyea ye koe ma mewɔ nɛ. Ta akpe meli. Akpe. Ok. Wa ɖe xɔ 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 ga ya. Esia wò woaxɔe. Nu yiwo katã nègblẽ ɖe mía ŋuti gbaa, nakɔ wo ɖo teƒe sia. Akpe kaka. Mesɔ akpɔ. Nya lɔlɔ̃a. Eko nègamu ɖo ma la. Ok, me me mɔ biam. Oh, fifi le xɔa. Meyina ɖe afi aɖe hã ta ɖe. Ah, ke ma mada wò ɖe mɔ dzi. Ah, ok. Aƒenɔ nye. Ne wa maɖo ga ɖe ɖo ɖɔ esia. O Kristotɔ, wɔ nuteƒe, si be si Yesu wɔ eƒe nusrɔ̃la. Vɔvɔ̃ na be mezu ame ɖigbɔ̃ yi ke ame yi ŋutɔŋutɔ wòle be manyea, nyemeganyi o. Nyemagate ŋu aɣla nye seselelãme ade o. Tso zi gbãtɔ yi ke nye ŋkuvewo dze dziwòe ko medze wò lɔlɔ̃. Yi ke medzi be mazã mɔnukpɔkpɔ ya ne mado taflatsie ne vevesese yiwo katã medo na wò va yia. Ye megadzi be magblɔ na wò hã be medzi be nànye srɔ̃nye, vinyewo dada. Nyateƒea, I can't believe this. Le nya, nye ɖeka koe nye vi na dzinyelawo. Yi ke nye mele gbesɔsɔ be mawɔ vodada yi ke dzinyelawo wɔ. Eya ta mele gbesɔsɔ be manye dzila nyui. Ale be míaƒe esrɔ̃ɖeɖe kple vihehe ɖe goa, míawɔ wo katã le ŋkeke ɖeka dzi. Eya wɔm nèle ɖe, menye ŋutsu ɖe sia ɖe ate awɔe o loo. Ne nyee nye kesinɔa, ne medzi vi na wò vɔ abe akpedada ene. Klena. Metɔ. Klena. Metɔ. Ne nènya ale yi me vi dzim, eh? Ne nènya ale yi me vi dzim ɖo, eh? Hafi efu ma gblẽ fia, eh? Efu ma be gbegblẽ ɖe, eh? Eɖe dzi le ƒo nam. Nyemable o. Efu ma be gbegblẽ fia ɖe, eh? Eɖe dzi, dzi, eɖe dzi le ƒo nam ale gbegbe dze. Amewo ga. Wò ŋutɔ nya be kesinɔa nye velia ƒe vi wònye. Míwo velia gɔ̃ hã. Efu ma be gbegblẽa, nye mekpɔ be nunya wòe wònye. Elabe nye velia ƒe nuƒoƒo me katã mele klalo be yeadzi vi o. Nunya wòe. Le be leke? Nya kae gblɔm mele nenem fifi le? Mebe kesinɔa nunya wòe wònye wòwɔ. Kesinɔa enunya wòe nye eye be fu ma be gbegblẽa? Egblɔm mele. O bo bo boy. Agbetɔ menyo. Kesinɔ be fua gbegblẽa enye nunya o. Hadzila ɖe gblɔ be, Akuma enye ee, shi vevi ɖe. Akuma enye ee, shi vevi ɖe. Akuma enye ee, shi. Tsitsiawo do alo bena xɔmefia ye kɔ ame de asi ne gbeta. Nyateƒe. Biblia na mínya be míadze ayi abe dawo ene. Elabe da nye lã yi ke ne tsi ayi ale gbegbe. Tavi kesinɔ. Mekpɔna dzesi aɖe yi ne nye amedede asi ƒe dzesi. Xɔlɔ̃ ɖe kokokoko le ŋunye nye dem asi na nye be futɔwo. Gake le nya, Mawu ƒe ame menye eye abe agbetɔ enea, mekɔna kena ame sia ame faa elabe mexɔe se be tsɔtsɔke nyo. Eye megaxɔe se be gbetɔ trɔna, nu vɔ̃ la trɔ kokoko le yeƒe mɔ vɔ̃wo dzi. Gake mekpɔe dzesi dem be edzi be yeanye gbesina. Agbe mi.